uyacela kulamba imali wena xa une-timing. Hanje hami ngakasuchaya tu namhlanje. Ayasivumi tu. Ungabi nayo nerandi le. Mfondini. Ungatsho basenisuka ke phaya mtshana. Ngibonga ukuthi ugqithe epheleni inzima nomholo. Mama encosi yami ke lo mntana uhlala. Hopi lo wa. Mntana Mfondini. Suka. Wahle lo mshini. Yimi yakhe ngathi pudding wena. Wayikwenzela ifavor mina ngokuba upana funa upani ngoku. Uyinjanje ngoyicela irandi nama. Umholo Mfondini uhleka kunani ke nje uxelela ke pudding akabulisi into engaka kandazi. Ngathi ugqithe epheleni ngomfondini. Athi nobusandola umholo unani. Ufuna umcela i-2 naye hayi suka kwakasikareleka kweyakho indawo pha. Hamba manje. Azimele suka akafuna kakhulu musa. Qokobhane nje yami grand. Hayi manje kancane. Aliponda apho nje yami. Ngibona everyday lapha lokusini mhlawumbe ngifuna nemali. Manitha tephi imali. Ngiyafuna ijob nje. Ifa la nto leya. Amazinyo amdaka. Unukhathwe ntetheni la nto leya. Uhambe uyovasa. Bona everyday ndone ejobini. Yanuka nonuka la nto leya. Yado my steering yona. Ikabini into leya for imali yayo man. Uzawathatha khona mpa. Siza yami kaloku yandazi kaloku mna babe ndikhona bendisavele ndithi hayi ke wena ke futhi hayi ke wena that ndifuna ikhumla mali la tata wawuye kuye ngoku wawubambe uMasiqole ngekhemi ukuze ndifuna la tata unisekela tata because ndifuna ubamba lo mfana semaqaki utsho pha kumo hawu uhlala njengoba sesistrato sam hla hanga yokuqala beta nathi into emhlophe pha inonodola iqhonyiwe yakho manje amazi manje la tata oko ndimdelele bethu uyaxela ngathi uphuma pha besefawuna phethu usekhumbula uMasiqole ekunanasisela apha ekuthumela imali aphila namgxotha kwangokwawo okay phasambisa siyeka khawula mampeto sitye nemali yombhejo lena thogwa kwethu sizilethe inside sifuna nabafana sizawufona oba insila ezithende nje ufumane nje into esuka kuye emzimbeni noba lunwele dibanise nalento ukuthi qatha nje napha kulanda ayithanda uyisela udibanise yakusebenzela lento okay ndiyisebenzisa kayi-1 ngemini okanye ndithi xa evuka okanye noba ndiyisebenzise nini apha emini noba kunini na ithini lento eliyenza makhosi thokoza makhosi sebenzisa kube kanye makhosi Hey! Right, dann ist auch heute. Ja, ich habe die. Ganz extrem. Okay. Bin ich schon am Sonntag? Hey, du bereit, ich bin bereit. Ufuna ukwenza No, ich war bereit, man, asma, salapan. Kuna nje into serious kufuneka sithi ngibole lesithu. Asikoyika. Relax. Mamela man. Okay, man kayenza into le. Okay. Bese bengicela unishade. Ima. Bangane sisanodibana njani bamasitshana. Hey, ayibona fonti. Simbi ebelunga yamajamani. Ithi ay. Hey. Ay. Tabanga sibanga Two-part, yo. Ngizela futhi. Imali khona. Fonti. Bekumele singene. Hey, bheki iphelile ngoku. Zithi Ima wo. Can you believe balomfana yonke into yakhe uyibhalise kum?
like ndiyi-beneficiary yento zakhe. Hey, ewena mamela lo mfana uzandishela if uyafa uzandishela i3 million i3 meter unom 3 zange ndabamba ne-million kaloku mna sana imali yayinkulu yakhe yakubakho ne-accountini yami la 80,000 yakhe yolobola angayaziyo uba yaphelela phi but andizomxela sikho lapho but ndithetha leyo okokubana if la mfana unothi anything yenzeke kuye ndisheka nale haze inkulu ndisheka neemoto zakhe habuto wena uthatha ukhawula kaloku pero wathi iyahlaziywa into sana wanika enye ba mandiqabe nalapha esuswini ezamenza uba makabeke vakarapha xa sisebhizi nomcimbi sana ndithi xa sibhizi uthetha izilwimi sana athi rabashitha rabosani qomba ya khaberibe baba fire kuyatyenzeka ke ukupeto habuto ndakhetha kakuhle tshomi yam imanzi phela ndikufonele back va bendifuna ukuqhayisela nje uba ndiyimillionaire sharp ke sis sure ke ke awucinge ntoni wena mntanam ungayazi uba ndikwimishini uyondishela i3 million ndingubani mna who am I 3 meter ngathi ngewusifa wena kwangoku sana mandikubhodise kuko ndizoba yimillionaire